Nan zaten cibai. April ni 4 zanlam thuthang thannak kan nei sal ding ih kan thuthang pawl cu puak thei thil ruangah tualsungmi a let thum in thi le hriamhma an tuar. Ralhrang ṭuan ding dan an phuan ihsin Ceiṭhu ah ralhrang thuhla petu minung paruk an that zo. Kanpalet peng ah ralhrang pawl in helicopter in an kap ih tualsungmi pakhat an that. Naypyidaw ralhrang zung le Air Force cu drone hmangin kan kap, tiah NUG in an sim. Kawkareik tlawng inn ih ṭanhmun khuar ralhrang sniper thawn an kap ih ralhrang pali hnak ih tam an thi. Rakhine ramkulh sung ih peng pali ah AA in nasa zetin do awknak an fehpi. Kali peng Tayawri, Ṭhilin le Yimetni khua ah ralhrang in khuasung inn an urkang timi pawl an si ding. Kan thuthang ah kan lut cih mai ding. Puak thei thil ruangah tualsungmi a let thum in thi le hriamtuar an tam. Myanmar ram pumpi ah palpuah bom le puak thei thil a phunphun ruangah 2023 kum khat sungah tualsungmi thi le hriamtuar a let thum in an tam, tiah UNICEF in April ni 3 ah an tarlang. 2022 kum ah tualsungmi thi le hriamtuar minung 390 an um ih, kum 2023 ah minung 1052 an um. A let thum zikte zatek 270 an pung. Kum 2023 sungah palpuah bom le puak thei thil ralthuam ruangah tualsungmi 188 an thi ih, minung 864 in hriamhma an tuar. Cumi sungah nauhak 59 an thi ih, nauhak hriamtuar minung 167 an um. Ralthuam puak thei thil ruangah nauhak thi le hriamtuar zatek 21 an um, tiah UNICEF ih tarlangmi ihsin theih a si. Palpuah bom le puak theimi ralthuam hliakhlaitu pawl kom in 2023 December thla ih ca an suahmi sungah Myanmar ram sung peng 168 ah palpuah bom an hmang, tiah an tarlang. Sagaing ramṭhen ah thi le hliamtuar an tam bik ih zatek 35 an si. Shan ramkulh, Paku, Ayeyarwady, Chin ramkulh, Kachin, Karenni ramkulh, Magway ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Mon ramkulh, Tanintharyi ramṭhen le Rangoon ramṭhen pawl ah thi le hliamtuar an um. Ram pumpi ih kah awknak a sosang hnuah tualsungmi pawl harsatnak an tong ih thi le hliamtuar an tam phah, tiah theih a si. Chin ramkulh Paletwa peng Sami khuasung April ni 1 ni ah kum 65 ih upa pakhat cu lo a fehnak zin ah pom palpuak ngah in a nunnak a liam. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak hnuah palpuah bom ruangih nunnak liam Chin ramkulh sungah minung 50 leng an um zo ih minung 30 lenglo in hriamhma an ngah. Palpuah bom ruangah peng 168 sungih um tualsungmi pawl an him lo, tiah Landmine and Cluster Munition Monitor in 2023 December thla ih an tarlangmi ihsin theih a si. Myanmar ram sungah ralhrang in rampi thuneihnak an lak thok ihsin kah awknak pawl ah palpuah bom nasa zet ih hmang a si ih nunnak liam khal an tam phah vivo. Tuihni April ni 4 hi leitlun huap bom thawn a pehparmi theihkonak ni a si. Ralhrang ṭuan ding dan an phuang ihsin Ceiṭhu ah ralhrang thuhla petu minung paruk an that zo. Ralhrang in lo theih lo ih ralkap ṭuan ding dan an phuang ihsin Mon ramkulh Ceiṭhu peng sungah ralhrang thuthang petu Pyusawṭhi le khualal pawl an kap that thuhla theih ding a tam ih tuinai kar hnih sungah minung paruk an kap that. Ralhrang ṭuan ding dan an phuan ihsin a hleice in khualal, cozah hnaṭuan pawl, ralkap pinsin pawl le dalan pawl in cazin lak khawmnak an nei. Khua hrekkhat ahcun khualal theih loin cozah hnaṭuan pawl lawng in cazin an la khawm. Cuih cazin latu pawl khal nasa zetin kan lehrul ding, tiah Taṭhong peng PDF ṭuanvo neitu Ku I cun Irrawaddy Times thuthang ah a sim. Ceiṭhu peng sungah ralhrang in lo theih lo ih ralhrang ṭuan ding dan an fehpi rero ruangah mipi ralkap ih lut mino an um vivo ih ramleng feh suaktu khal an um. Cuih hleiah an thuhla zingzoi theih nawn lomi mino hrekkhat an hloh thu tualsungmi pawl cun an sim. Ceiṭhu peng Ṭaungzung khua ah April ni 2 zanlam nazi 3 kiangkap ah ralhrang in hmin cazin laknak an nei ih khualal le zung hnaṭuan cawcaw cu Ceiṭhu Revolution Force, KRF, in meithal thawn an kap that thu an casuahmi sung ihsin theih a si. Kanpalet peng ah ralhrang pawl in helicopter in an kap ih tualsungmi pakhat an that. Chin ramkulh Kanpalet peng Kho khua le Phianchiang khua cu ralhrang pawl in helicopter hmangin an kap ih leilam ihsin operation tuahtu ralhrang pawl in tualsungmi pakhat an that, tiah Kanpalet tualsungmi pakhat in a sim. April ni 3 sun nazi 1 hrawng ihsin helicopter in voi nga an kap. Phianchang khuasungah ralhrang minung 50 hrawngin bu an khuar ih, Sim lamah U Hong Ta kum 60 hrawng an that, tiah theih a si. Mizan zinglam ah Phiancham khua kiangkap ah ralhrang le mipi ralkap an kap aw. Simlam deuh ihsin helicopter in voi nga a run kap. Helicopter in an kah ruangah khua kiangkap a kang ih inn siatsuahmi felfai tein kan thei hrih lo. Khua kiangkap le khua sungah ralhrang pawl an um, tiah Kanpalet peng ih tualsungmi pakhat cun a sim. Kah awknak a um ruangah Kho khua le Phiancham khua ih tualsungmi 200 hnak ih tam sahimnak hawl in an tlan thu theih a si. Kah awknak thuhla thawn pehpar in mipi ralkap pawl in ziang thu hman an tarlang hrih lo, tiah theih a si. Naypyidaw ralhrang zung le Air Force cu drone hmangin kan kap, tiah NUG in an sim. Ralhrang hmunpi Naypyidaw khuapi ah ralhrang zung Kakacin le Ela Air Force cu April ni 4 zinglam ah drone thawn kap in kan va siatsuah, tiah NUG kilhimnak lam muanci zung cun ca an suah. Ralhrang zung cu Sha-2 ti ih an kawhmi technology pawlkom ih Cloud drone le PDF ṭangtlang in an va kap ih, Ela Air Force cu Sha-2 technology pawlkom ih lethal probes le PDF ṭangtlang in an va kapmi a si, tiah an sim. Tuihni April ni 4 zinglam nazi 9 kiangkap ah kamikaze drone 16 le Ela Air Force cu drone 13 thawn mipi kilhimtu lam in an va kapmi a si. Ralhrang zung kiangkap le Ela Air Force kiangkap ih um mipi pawl cun puak awn ringzet theih ding a um lo ih boruak a him vekin ralhrang lam khal in kilhimnak an khauh bet lo, tiah RFA thuthang ah an sim. 2023 Naypyidaw ralhrang hmun Pyinmana peng le Lewe peng ah ralhrang sakhan le Hnit Tong Yah Tong Tit vanzam kilhimnak pawlkom cu an rak kap zo. Hi thuhla thawn pehpar in ralhrang lam cun drone an rat thu cu a dik tiin an tarlang ih drone pawl kan rak kap tla ṭheh, tiah thuthang dik lo an tarlang. Kawkareik tlawng inn ih ṭanhmun khuar ralhrang pawl cu sniper thawn an kap ih ralhrang pali hnak ih tam an thi. Karen ramkulh Kawkareik khuasung Alaka Hnit tlawng inn ih ṭanhmun khuar ralhrang pawl cu sniper thawn an kap ruangah minung pali hnak ih tam an thi, tiin Chiaphiu Setciang thuneitu in Yangon Khet Tet thuthang ah a sim. Mizan April ni 3 zanlam nazi 1 ihsin nazi 5 tiang Kawkareik khuasung Alaka Hnit tlang par ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl cu mipi kilhimtu PDF Chiaphiu sniper pawl in an kap ih ralhrang lam in minung pali ai ih tam an thi. Mi tampi in hriamhma an ngah, tiah theih a si. Sniper in mipi lam in an kap ih ralhrang lam khal in khuasung ah ralthuam tum an kap, tiah Chiaphiu lam thuneitu in Yangon Khet Tet thuthang ah a sim. Kawkareik khuasung kahdonak hi thla 4 sung hrawng a rei thlang ih KNLA le PDF pawl in khuasung zatek 70 an la fel zo. Khualeng suahnak hmuahhmuah khal an phit ṭheh zo, tiah theih a si. Kawkareik khuapi an laksuah theinak dingah khuasung mipi pawl khal feh lo dingin le kan khamnak pawl feh lo tein in bom cio a ṭul, tiah dilnak an nei bet. Tuihni khalah mipi ralkap lam in ralhrang Kawkareik ṭanhmun khuar Khalaya 97 an kap ruangah ralthuam tum pawl an duhduhnak hmun ah an kap ih khuasung inn hrekkhat a kangral, tiah theih a si. Rakhine ramkulh sung ih peng pali ah AA in nasa zetin do awknak an fehpi. Rakhine ramkulh Buthidaung, Maungtaw, Am peng le Mipong peng ih ralhrang sakhan le ralhrang sakhan hmunpi la dingin nasa zetin operation an fehpi rero thu AA in April ni 3 ah an tarlang. Buthidaung khuapi ih um ralhrang sakhan Sakakha 15 hnuai ih um Khamaya 564, Am peng ih um Sakakha 5 kut hnuai ih um Tawhaing Ṭaungbiuha le a kiangkap ih ralhrang sakhan pawl la dingin operation an fehpi rero. Mipong peng Sangin khua ih nisuahnak lam nambat 5 Operation Command Headquarter kut hnuai ih um Nibiuha a hmattong phun 257 sakhan khal April ni 2 ihsin nasa zetin an kap ih ralhrang lam in vanzam thawn voi tam zet bom an thlak, tiah theih a si. Rakhine ramkulh ih kah awknak ah thi le hriam tuar an tam ih ralhrang pawl in tlawng inn, sizung, bazar, raltlan beunak, biaknak lam inn le veng sung mipi umnak pawl ah vanzam in bom an thlak ih ralthuam tum in nitin deuhthaw an kap, tiah AA in an tarlang bet. Nikum November ni 13 ihsin Rakhine ramkulh le Chin ramkulh Paletwa peng sungah AA in operation an fehpi ih Paletwa peng telin Pauktaw, Caudaw, Minpia, Miau-u, Mipong, Yambe, Pongnachun le Yati Ṭaung peng an control thei zo ih a tanglaimi peng dang khal la vivo dingin nasa zetin operation an fehpi, tiah theih a si. Rakhine ramkulh Am peng No khua kiang ih kah awknak ih tlansuak ralhrang pali cu PRA Magway pawl in April ni 1 ah an kai. An kaihmi pawl hi Rakhine ramkulh nitlak lam ralhrang hmunpi Am peng hrambun Khamaya 346 Battalion, Ralhrang sem thum telin minung pathum an si. Minung pakua an tlansuak nain minung panga cu ralhrang pawl in an hmuh thu ralhrang tlansuak an kaihmi pawl in an sim. March ni 2 khalah Rakhine ramkulh nambat 9 Central Training tlawng ihsin tlansuak Khayala 63 kuthnuai ralhrang pahnih khal Magway ramṭhen ah PRA Magway in an kaih thu theih a si. Kali peng Tayawari, Ṭhilin le Yimetni khua ah ralhrang in khuasung inn an urkang. Sagaing ramṭhen Kali peng Tayawari khua ah ralhrang in khuasung inn pawl an urkang ih inn 90 leng a kangral ṭheh tiah tualsungmi pawl cun an sim. March thla ni 17 ihsin ralhrang lam in Tayawari khua an urkang thok ih khuasung inn panga lawng a tang tiah theih a si. Tayawari khua hi Kali Nipi Nia Phunsang tlawng thawn hmaiton ih ummi a si ih inn 100 kiangkap a ummi khua a si. Khuasung ahcun zohman an um lo. Cuvek thotho in Ṭhilin peng Yimetni khua khalah ralhrang in April ni 3 ah khuasung inn an urkang ih ṭhal caan a si ruangah inn 300 hrawng cu a kangral tiin tualsung mipi pawl hnen ihsin theih a si. Hi hmuah hi tuiṭum ih kan run tarlan theimi thuthang pawl cu an si. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi.